Hnub no peb ua hnub yug rau Tsim Hlub na. Koj yug vas thiab tsi Hlub? Koj tus, tus haib mus rog no ces yog nws ntag, thaum nws me me ntag. Qhov ncho pa no yog qhov no, qhov ncho pa na. Qhov ncho pa na, hmo no peb noj qhov no na. Ob lub yiam na. Qhov ncho pa lub tom no ces ntshiab li ntshiab na, qhov ncho pa yog qhov no na. Ib co hluas nkauj no tuaj nrog Tsim Hlub tshuab kheev na. Ne, Tsim Hlub. Hlub hnub yug na no na. Thaum ub tus loj loj, tsam no tus me me xwb. Saib lawm, Tsim Hlub kheev zoo cas os. Ub, Tsim Hlub kheev zoo li no na. No yog nws pog yuav ua khoom plig rau lawm, vas kawj lawm tus no na. Tus no yog dinosaur lawm, khoom plig lawm. Tus no yog Asawin na, ub, muaj nyiaj thiab na, muaj ib co npaim ib xees thiab na, ub, npaim 10 phav lawm. Cov nyiaj no yog yawm muab na. Muaj cov nyiaj, muaj cov nyiaj lawm. Ub, muaj ib tug no thiab, ua hnub yug thiab. Hnub yug. Npaj Thiab Khaim na. Peb saib ho peb phov tus tub pom paub ua vas kawj, happy birthday to you me tub. Lwm xyoo wb mam ua rau koj me tub. Lub cuaj hli thiab os. Lub cuaj hli thiab mam ua rau koj nawb me tub nawb. Lwm xyoo ces txawj os. Ib xyoo kiag ces muaj txawj noj khev. Peb tab tom zes Thiab Khaim. Qhov ncho pa pheej tsis pom tseeb yog qhov no na, lub no ntshiab ntshiab na. Lub tom no yog daj rhuv, lub no yog kub, lub tom no yog nyiaj. Ib lub yiam kub ib lub yiam nyiaj na no. Peb yog pib na, pib hu nkauj na. Tuaj teeb lauj, hais lauj. To you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. To you. Birthday to you. Happy birthday to you. tuag, tsuab tuag, tsuab tuag, tsuab tuag, tsuab tsis tuag lawm. Zoo siab tiag tiag. Tsam no ces rho ib tug zuj zus puas muaj nyiaj. Nug Cim Hlub tso, hnub yug lawm xav tau dab tsi? อธิษฐานก่อน อธิษฐาน xav tau dab tsi? Tshuab tag mas อธิษฐาน los tau. Xav tau dab tsi? Xav tau poj niam los? Xav tau hluas nkauj los? Qis muag อธิษฐาน na. Xav kom kuv kawm ntawv keej keej tau thib ib hais no. Tag kis qhia kiag. Tsis qhia li. Xav hauv lub siab xwb, tsis qhia peb paub li. Xyoo no peb tus tub nto hluas nraug lawm. 10 xyoo kiag lawm, nto hluas nraug lawm. Tsib xyoos tom ntej ntxiv ces pais ua pheb ej. Tsis hu nws paub ne. Twb pom li no mam qhia phauj Maiv. Rho nyiaj, rho tsuag tsuag saib tau hov ntau, rho tsuag coj los tuav ib teg, ib sab tes tod tuav ib sab rho. 500 dollar yog. Tub, koj tsis nyiam, tsis koj, tsis koj. Tub ne, happy birthday to you ne. Koj pom, ua zoo na, ua zoo me tub vau rau hauv tej no ne, yus puag me nyuam ze tej no ne. Puag me nyuam puag zoo ne. Tsis koj me tub, tsis koj, lwm xyoo mas, lwm xyoo txog mas yeej ua rau koj me tub. Phaj ne, muab phaj los rau Cim Hlub tuav, es khaws tsuag rau hauv. Tuav. Koj lub tsis pom khav na. Koj lub tseem zoo tshaj kuv lub. Yog tau ib tais. Nej tsis ua ntej xais les lawj tseem nyob ne. Nqa koj phaj nyiaj, nqa phaj nyiaj rau saum peb saib. Tuav phaj nyiaj mas. Yog tau ib tais, tau ib phaj nyiaj. Tau lauj, tsam no na. Hlais khev noj. Koj mam coj mus thuav. Muab suav ces koj mam coj los pauv daim nyiaj loj ces mam coj mus ntsaws kuv npua. Pom muab khoom khuam ne na. Tab ntawm koj ua zoo ib chim los xyuas ces tsis pom na. Hlais khev lauj, hlais khev lauj. Npaj no yus hlais khev, yus hlais khev thiab nqa khoom plig nqa no rau lawv noj yus lub na. Hnub no yus yog vas kawj thiab yus yog hluas nraug ces yus nqa los faib rau sawv daws na, nto hluas npaj no. Peb tus tub, peb tus tub Hmoob Lis os, tub hlob hauv peb tsev neeg Hmoob Lis os.